Ouais. On va appeler un souvenir, le départ. Ah. Un souvenir de... Comment ça s'appelle, Saint-Laurent? Ouais, OK. Vous souvenez-vous de Fu Manchu? L'avatar maudit de l'apothicaire fou. Quelle imposture que ce fieffé Manon, ce triste cire aux supercheries en débolinure de fainéantise ostentatoire, et en pantalonnade poivrée, aux résurgences en fléchissement d'escamotage faramineux, et en infusion spectrale aux déperditions fatales et aux passerelles tout en porosité morose de matrioshka truffée d'infâmes succubes aux funestes présages. Et moi, oui, moi, accumulé au pied du mur, face à un gros tas de morses vociférants plein de glouanges perfides, de me dire sotto voce, « Artagala, mon petit père !» Et n'écoutant que mon courage légendaire, je fonce dardard dans la nuit des grands-ducs. C'est exactement là que remonte en moi tout le remuement de mes songes en frégate quichotesque et en concision de jonglerie toute luxuriante, dont la prégnance archétypale m'amena droit sur le crépuscule du désir. Et c'est tel un freluquet en cavalcade de visions volées que je plongeai dans mes anciennes turpitudes antédiluviennes, toutes auréolées d'évanescentes brumes bleues. Et avec quel sourire ironique de me remémorer toute cette risible effusion de frénésie érotique aux ambitions marathoniennes, et qui ne s'avérait la plupart du temps qu'un lamentable et dérisoire petit sprint culminant en fin de parcours dans un inénarrable petit spasme à saveur épileptoïde. Et en mémoire de ce sublime chaos, et au risque de vexer la médiocrité ambiante, je me permets cette petite lubie un peu extravagante, j'en conviens. Alors, voilà. Il eût fallu qu'elle vainquisse pour qu'elle reçusse la collade et qu'elle busse à même la coupe de la victoire. Ah, quelle musique! Ça vous a un petit air nostalgique, style bar des insoumis, où pour une toute petite calambre d'aine, on convoquait l'étoile des gouffres. Alors se déployait l'empire du temps, où d'ineffables mandarins en embuscade munificente, et au frémissement chuchotis nous proposaient d'improbables bifurcations, aux alacrités noires de jet, et aux vastitudes en morcellement de langueurs narquoises et de contrepoints miraginaires. Et c'est ainsi qu'on en arrive à voir toute cette floculence de moujiks en chacal approximatif, et aux turpitudes en scène galante tronquées, et aux anfractuosités d'apparatchiks en déconvenues catatoniques. Vous imaginez alors mon plaisir de me glisser dans quelques pensées molles aux ombellifères taciturnes, que je m'empresse de disséminer dans tous mes poèmes épars, comme autant d'arabesques en volutes d'impromptus mutiques, tout arabiscoté, et de fantabulations d'hécatombes superbes, et toutes pendouillantes. Et pendant ce temps, comme disait l'autre, larvatus prodeo, et au hasard Balthazar, et vu la propension des choses à se retirer dans quelque imaginaire étranglé aux transmutations obscurantistes et aux soumissions en fêlures d'objurgation balourdes et obéances d'embardées calcinantes, je devrais donc me rabattre sur mes feuillets d'automne et carrément oublier l'époque de mes 400 coups. Plus l'énergie pour ce genre de fadaise. Et concomitant à cela, me consacrer à l'étude des plantes, tel le modeste silène, ou peut-être la corte mandragore, me concocter de temps à autre quelques gentilles toccades pour tocards un peu toqués, me permettant ainsi d'aller écumer les 7 mers du monde à bord de mon fier brigantin, en astral bien sûr, question de me désobscurcir les idées, tout en allant me perdre corps et biens dans les esquives vertigineuses de la nuit.
Et tout en méditant ces succulences en passements trifugaces et byzantines, sous coupole au cafouillage jubilatoire, je m'engage sans trop le savoir, par devers mon moi-même, en des tractations ondoyantes et séditieuses, aux résonances d'espièglerie dès lors, tout en passacaille d'axiomes en efflorescence baroque pour archonte élégiaque et subversif. Et dans l'air cristallin du soir plane l'effilochement somptueux du quatuor Tristessa, dont les parcelles d'écho vont s'émiettant dans les noirceurs tout autour. Schumann, peut-être. Non, Beethoven. Voilà. Dernier. Merci de votre patience.